Mi gente, lavadora de la marca Whirlpool. Marca Whirlpool no acciona, no funciona, no prende al momento de ponerla a centrifugar, no enciende. Debido a que se le daña este switch puerta se descompone, entonces toca puentear estos dos cablecitos, el gris y el blanco. Ahí se puentean los cables y ya la lavadora queda funcionando. Ese es el problema, mi gente, pendiente ahí.